O se mta po fa ia asola tu spaia ia se fa felo ia tu tanto ainga lo o ma futa mai lungo tanto tu lau ia fa felo ia tu mai no fali nei i no tanto ainga lo mai mo mai ma fe lava se tafola langi lo e mau mai le upo le tua mai Samoa nei ia fa mani atu le tua ia mai tango share tanto video lava la unga luanga te mata ma share ia o atu le upo le tua ni fo yo ainga ma tanto ainga o tato o fa na wa le tua fa so ina ia mau fo isistangat fa manianga mo ia fa filo ia tu so fa manu malo o tato ni o Yesu Kristo ia haleluya hilo tu spa ia fa mau lo tu spa ia le o se mta po fa ia ona tu le ia lo wa au ale la fa tato talo tamau matu sauni talia lo feta lai mai o lau upu o lau le si ufofonga o lau upu o lau le finangalo o au sauni fo ia talia ne fiafi lo wa o mai mo lo fa ma fana mai mo lo fa ma nosi mai ia fa penao na ia lo wanga le leila tu lai o se me fenga luanga mo oe tau lava na o fa leo lo finangalo ia fa ia onga la o fio nga pa ia o wa la o fio le ona le upu ia o la o fio fo te fa fanga ma o ia te matou ai fa ngalo nei tangata fa tau e o ia tuai lo finangalo ina ia matou la ngona lo si ufofonga e ala lo leo fa leo ina ai lo finangalo fa tai fa lingo la upu fa tai fa lingo le nganga fa tai la upu mo matou uma ile swafo Kristo Yesu amen amen la tatou fa tau fa tesi ai fa upo ono wa masane lava tatou le fa upu na ono ia o semta po fa upo ono ia wa fa umatia lo unu ina ua le ai se poto o oe fo ina e te atu le poto o le mea lea o te atu ai i ate oe e le fai oe maosta ulanga i ate au wa e fa ngalo le tu la fono lo watua o au foi o te fa ngalo i lau whanau ia le lau te whaita wina wa fa umatia lo unu ina ua le ai se poto o oe fo ina e te atu le poto o le mea lea o te atua i ate oe. E le fai oe maosta ulanga i ate. O e ngalo le tūla fono lo watua. O au foi o te ngalo i lau whanau. Ma nei pia sisila ane le whengainga fau mo moko nito mata mo mua. Ia ona sila le iaia le lau whaita wina mai le whai upu lea e losu matasi se whaangata losu matwha. Ia whai wahe o iai, whai mai amene. Ia lau whai tawina e sisila iai. A wā o le poto le atua. Ina ua le iloa le atua le lalolangi lo lato poto. Wa whina ngalo ai le atua ia whao laina le valea o le tala inga e u whatu otua. A wā lo o whai mai utai e se whai longa. Ma e leini o lo sa ili la tau le poto. A oi mātou, wa mātou tala i atu i ha Keriso na whaasata reina. O le mea tau sua i ai utaia, ma le valea ia e leni. Ai peitai, o e ua vala awina, o i utaia a toa ma e leni, ua whai Keriso ma mana o le atua, ma poto o le atua i a te i lātou. A wā o le valea o le atua e sililo na poto i tangata. O le vai foi o le atua e sililo na malosi i tangata. Ia wha manuia tele le atua i le. Ni a fiafi le whaita wina ona fiong paia. O le matau pule fia, tau te fia whaasoa i le fiafi nei. Tau te fia whaasoa i le upu le ta ua whengentuai. Ina ua le ai se poto. Fasi leina le nae whapea mai. Ua wha umatia lo unuu. Ina ua le ai se poto. I whapeo tānia lo o tā uere upu lea inisi o whaniliunga o le lack of knowledge. My people are destroyed because of lack of knowledge. Ia, o nisi whaniliunga, o le lack of knowledge la, le la tau te fia tala noi lea fia finei, o le ale poto lea, o le ale mafu anga o wha umatia, ia, o se anga inga la o le tatou wha aso lea fia finei. Ina i o tātou tilo ma mata. Ma mata i tu wina tano mai o tu spaia. Ile te leo le afianga o le tangata.
ai le ai se mana malama. Dangerous kele me lea, o le ai o se mana malama. Hallelujah. Ia, o le upu peo tāni ia, au whai ei le vahenga le, o le upu le ignorance. Ignorance. O le ignorance, po le ignorance. O le mana malama. I o wha Samoa lava nā iai o le mana malama. Ai iai le ngangana e whaali liu mai iai le ignorant. O le upu e sau mai lisinga ngana nā hindi. E ta o le shakaka. O le shakaka means o le going astray. O le tangata ua se ese. Going astray, ia po le wandering. Ia po le unawares, ia po se mistake o le error. E mawhaina o na se ese tangata tu sa po o la iei tu tonu o le mea le iei le whamanu yanga. Au la se ia inga, o la ele o maa malama. A mai ele o maa whaufaus whatai ta inga le lei. Fo lele le tamai titi e tanga o tulonu tinai ave ese mai tama inei fi whaapea tu lou lava. Ai tangi a we. La tangi a we tamai titi mta vale vale. E tangi a musu ave ese le mea maaile uulo na lima. So ele o maa malama na tamai titi. O le mele tangi a ima le mele ma na oi. O le me ave whale ma. Pe ala ve hai. Paulu tangata le maa malama. Na o tangata matua. Le alai maa fua tangata matua ave ese mai tama i me maaile le neifi tu lou. Ia ina ne te ua whai nei. Ai o le tamai titi ia i lona maa faufau. Maa ngai e kesi mea ka alo lea. Kango ka solo i whaapea maa ngai kesi si mea ka alo kaunga lea. Malona leiloa. E oti ai. Ia po tamai titi fo le ta alo le fitusi la whaapea ia ngale kuku ama. Kuku a fo le whaapea mausu pes fo le happy birthday to. Ai leiloa e mu wai. Sa lai le o loa le mea a fia ai. O le mana malamala. E tupu ele a fianga. I le tu ina maila i le tu whalenganga. O le tele hi o whalili yunga. E maua mai ele upu lea. O le mana malama. O le ignorance. Mai, o te mana a fo e sosani atu ma sosani mai le nganga pa ia i whaasoa tātou le pōne nei. Ia tātou loa o lo tātou fili numero tasi lea o le mana malama. O le ignorance. Awa a whai e tātou te le mara malama. O le te le ia. Awa a tātou whika ne le tala le atua mawhitalenga le atua. O le ana mafuanga o le whano tangata o le atua. O le ai se poto. Lack of knowledge. O le lack of knowledge. O le winga na le upolo o le ignorance. Ai, i le o le si whata ta inga le, ai tango ne Yesu e lau tusi te teo nome mtau po sumareiva. O nei i nā le whai upo e whai amatai. Le tala i tangata i to olua o le tula whanona na mai i le atua i Israelu. O le tangata to olua e tala au le waumatua. Ai te ua tā ato e le sila la au ma mulu o tuaile o e lea po le anga ese lea ai ua ia le au. Alua tulo la vea i tangata lea. La vea i tangata lea hoti loa. Sola lo leo tangata lea mani tuola. Ele i whaapea na misa. Ele i whaapea na ita tangata lea. Ai ua ma mulu watu le anga ese lea. La ve lo tangata le maliu. Sola lo tangata le na whaia ngaruanga. Sola lo me mau. Ai tuli lo hatu is tangata mwhasioti. O le tala lai e to tonu ina te tono me sui. Whai mai. Sa le ta taunu mwhasioti. Ona ele i tau e misa. Ona o le mea le tau o le ignorance. Kusa o le masani e lata mo il fa Samoa. Fole le tātou Samoa. O le whasioti tangata pa i valea. Kusa ele i whaapea. O la ufai ngi mele ia la vea ile le ai o la lava sa o lava taino la au a mauso teimi tanga fai tau te to no mem tau pues fuma leiva ia amata mai la fai tau fai pues fa lima ono fitu o nana fa mtala il tu la fono na pe fa pe te wa fiesta ngata se soi fuosta ngata ai le o mala mai ele ita ele feita ele femisa tanga taia tasila nava enga ta ole le malama ole le loa tato me mai ile tato me ile fenga nga fo ilona fale le wina mai ole upulea ole ile fenga nga fo ole lack of knowledge ole o maua mai ile ngana e leni ta ole agnoia agnoia ole agnoia ole no winga ole agnoia means absence from knowledge ia po ole moral blindness
ua ka waso le malama, ua ka waso le amionga le lei. The moral politeness ua le loa. Kusa o le tangata e tauna I loa, o le mea sa tauna I loa, a ua le I loa. O le se winga le upunga le aknoia mai le ngangana e leni. O le o to e sea le malama, ua le aise malama I le vaenga le, ua ave e se ina. Absence from knowledge. Po le ai o se malama. O le dangerous lao le mea lea pe atato mata whale nganga I taimi nei. I le tele o tangata o laito tonu o whaola tanga. A ele o inu wai, ele o langona ina le matango fie na ua o le whaola tanga le I to tonu. O lai langona ai lo na tinga aina, o lai langona ai lo na oi, o lai langona ai lo na mafatia, o lai langona ai lo na tinga, o lai langona ai lo na lesa o loto. O le mea la sa whae to tonu, sole. O le mea tawhesua susuma le meri. O sala e maafua on whai maile atua I ona lava tangata. Ua whano ona o le leai o se malama. Ona o le maftanga whatata inga o whai atua. Ina ua o mai isara elu mai e kupito. Mata isara elu isi malo e whai o lato tupu. O mai lo savalinga. Nei una mana na o isara elu e whai so lato tupu. Pei o isia malo e whai o lato tupu. Whai mai le whetala inga le atua. Ia Samoa. Ia alo e whai mela manga o nungu. Wa ai lau te le mana o e whai au mō lato tupu. Leanga whili e lole rua I tupu o Saulo. Ma fuaranga whili Saulo. O le mana ongo le nuu. Ele I mana o ai le atua. O le atua o lana wa ai anga ilo na nuu. O lai whai ia matupu. A ma fau tangata Israelu. Se manga ia isi malo lai wa ai atua sa whai matupu. Lango tātou tupu tele na o le leo e whaalongo tuai. E le wa ai atua isi. Whai mai leo le atua. Ia Samuel. Whai mea lau mana o le nuu. Whili lo Saulo. Ona e ai wole fia tupu mai atia. Kusa laile o mamalama Israelu. O le tupu ia e uina lewa aia. O le tupu ai siri atu ai tupu umalawa. O le tupu e tausia I lātou. O le tupu e whawhanga lātou. O le tupu e whaamano lo I lātou. Na o ese mai lo Israelu mai tonu ai kupito whailo man polomisia le atua. O au o Yehova o le na te whaamano lo ina oi. Mela na e whai taulu malanga le. Leise Israelu nga pala se e vai. Leise Israelu nga pala se ofu. Leise Israelu nga mai esa. Langa o polo misia le tua. O hao wha malolo ina oi. Le malama Israelu nga mea. Melanga na le nga whano Israelu. A to mai foi la nei vai tau lo tato au ngā tupulanga I lo tato iai to tono le aingo le atua sole. E le tatau ana whano sis. Le kauanga a fieses se kemong. E le kauanga a fieses I se mafaufaunga ese. Aisea, ia la wha o le kau ki ngongo fuko kongole. Talo foi lau tau mai whai ei, ko ia whea sao ka manga ia. Ko e whai ei, langa o le lo loko le vai leo ke kua. O le o la o la makua, le si whai la unga ngai pe whai ma mea ula foi le ko e, ai mo ia. O so whangua e ku le vai, ai pe fia ko sa le kure le vai ka kaunga ingu ai ala la maker fia ingu ala kaunga ingu le vai o le wingo fa matalanga o le tele o le afianga pe ale malama tato o le mana ongo mata upune ina ia awone ia se ke usano fa o ina fo le pe fa longo ina pe le o sa o loto tono le aingo le atua tauna sa o loto mai fia oli a o elango na ina e mana ia fa o tanga Yesu. Amen. Ia te au ia matua ia ulangona ina lava oka se manai o whaarotanga Yesu. Amen. Ia, sisila lai ile ngā luanga mta upo tolu wha ipusu fitu. Ia pe te tango fo I wha mau lalo a nela u whai a kuarka kua fiafi. Ngā luanga mta upo tolu wha ipusu man fitu. Whai mai le wingo agnoia nga inga. Agnoia means absence of knowledge or moral politeness. Whai mai le whau sufito ngā luanga mta upatol, o le nei, le ausoe, ua owi loa na whaia e o tau malelei loa, e wha pēr foi o tau wali. Ai sisile mta upuna nā, o le la unga pē telu I tangata. Le wa la unga pē telu. O le wali ia la unga I pē telu. La wali ia ngā lato whasata roina Yesu.
Le la fasa tauro Yesu malo lato le lo le la mafuta la le pe te foi mai au soi le o te lo nga fai o tol mena nga ko kele i lo fai mai fa peotan ni NIV. Now, fellow Israelites, I know that you acted in ignorance, as did your leaders. Kusang mafua nga fai o le malam mo tangata ya Yesu. Mela nga lenga ai fai tau le ile la unga na petelu. Na la unga o petelu fai mai o le no tau ala langa mai ya Pilato tatala mai pa rapa ai fasa tau ya teia. Ia le lan fasa tau o tau na fasa tau ne Yesu. Fa mai le fai upure su fitu. O le ne wa uloa na fai o tau male le iloa. Le upu mele le iloa na ina o le ignorance. Kusa o le au se mama lama. O le a wha tau sa tau. O le tupu le ma o le manuia le lalang. A le iloa. O le mama lama. O le sila winga na o le upu le eknoia. Ia e whātu se mea le ta te whai ata te le o iloa. Ia ngā ukanga ka uia whai whapea ka ika ie au o ke ile kua kokongu ai pāma i runga. Sa leka ke whai maloka le iloa. Ai ke ia le mua i o ta mata hole wa leka ke sa agua pea. Ia me sa kaunga whamkala mai e kia ua mea sa kaunga sa amaru e se ala sa ko kilo kongo ke ile pasi mai lungon. Mo le tāpuna tane vai fo le vai ngai whai tawa. Pe a vevela. Na ka ke malo ko maraka i fo e susu e kula whapea. Sa ka ke lo uloa. Sa ka whasingo mai sis. Na ka ke whai maloka le iloa. Whapea na umal me le o le afianga tele la o me le o le iloa. E afia e lo taola whale anganga. E afia e soi fua whale anganga o tangata la maftanga ma le atua. Te le i o le mamalam. Wa tato mata nei ai. Te leo isi tangata o lai whaola ina o la tua nganga o lai lo lotu whaola ina. A lai pule i te moni a la tu. O lai o e fo whatau la hitu. O isi fwoi a tangata whaola ina a feita upan lau vale. Wa fwoi nanga lai leo mamala. Talo fwoi lo tua uma fwoi. Koe le lo poa nga whenga ngaka mai sa upan lau vale. Pe o fai kau sang. Hello, tato mata mai TV. La wa e whapea. Mo lewa ke ngoku ua. Kala kua ngafi. So le mama lama. Me la lea tau te mata whale nganga iai. O le dangerous here me lea. O lo tato iai le ahinga o le atua. Ai tau te le mama lama. Wa mei e to tupu ai. E to tupu ai misa. E to tupu ai whewai inga. E tupu ai le loto ti ngā. Ia alu ai fo whatau la hitu. Ia alu ai whai pele. A wai ai tō telo tangata o le anga i me wha manaronga. So leo kangaka o lewanga whaola inga. O lewanga whaola inga. Ia. E ho o telo tangata i o mai. E le ai mase so saul wha manaronga wha peo sa tangata wha pau. Le o tangata e o lotu. Ma waila mo le lotu e le mamala. Lotu e le mamala. Ia. O nei le whiawhisa hao mai se tasi o tōwhine. Ia o singa mai tanga i sa vai. Ia vi ia le atua te lo le mai mō mai. Ia whaafitai le atua. Ia o mai nei. Ia o le mo le whalongolongo tu walu apo. Sa wari soro te moni tono le whale. Ia mara me le o le whiawhi a vai atunga. Ia o la tafu man me ai te moni lumu kuka o la tala li ia le afi. Ai le ia se afi sa ia i le la mea. O le wanga le fule afi ai o le poa vai kunga. O la e ola mai le afi. Kala li mai le afi tu no. Ale malama la tangata alu le farsa. Ia paulo le memo. Ngā le vai ai ke mongi. Kero ako sa vale mai o menonga kua. Le sila le mea le sila wing o le mamala o le upu le ne tau le aknoia. Se sila mta upona sfuma fito o tuso nganwenga. O le fai upu le tolu se furu famamole. Fai bo tolu se furu. Le rau fai tau inatu. Ngā ruanga furfitu fai patosa furu. Fai mai, na wha pale le atua i ona pō le valea. A o loo feta lai mai nei i tangata uma, i no uma lava. Ia fai ai pia. Ia salamo. O le upu valea le i.
o le upu valea le I, o le māmalama, o le lack of knowledge. Whai mai le NIV, le whapeotane le NIV. In the past, God overlooked such ignorance, but now He commands all people everywhere to repent. Everywhere. People everywhere. Everywhere, man. Le ad for le telephone. Everywhere, man. So stangata lava. Famai wata tauna. Salamo. O le hale mele ni whaapale pane le atua. Whaapale pane le atua yo no pōle le mana malama. Beanga, whai akul ko olua lea, ele oki. Ko alwaku, ko whai les ko olua, ele oki e ya. Ko whai akul ko olua, kai lima, a tato mata nei tangata whengang tua. I sole maka ukia. Kai lima, kai ongo a vais. Kai se furu a vais. Le a se singa oki ai. Fela ai mauar kai mingai a. Pea la e ho omar kai mingai a. Whai ro kua oia ngau umar kai mingai. Kai a ua whainga. Fe pea ngau umar kai mingai o lai whaakanga e le atua. Ai whai mai le tala. O le upu valea le I whai mai na whaapane pane le atua i ono pōru valea. Longa winga nga whai a ko luo lea. Whai ko luo lea. Whai lea nga sala lea. Ai whaapane pane le atua. A wo o mai ne te mine. Whai mai a. Whai mai. Ua... A ona po nei, a olo whetalai mai nei I tangata uma I nuu uma lava. Whetalai mai tangata uma I nuu uma lava, e la vea toi ma nuu o Samoa. Nuu uma. E leo ta uma ia tu nuu, a ta uma ia nuu uma. Nuu uma longa winga le aise ngu o misi. A whai o Samoa ne tu nuu, e le aise ngu o Samoa e misi le upure I, nuu uma. Nuu uma. Na whaapane le atua o na pōru valea. A lo whetalai mai nei tangata uma I no uma lava. Ia salamo. Amen. Whai mai, in the past, God overlooked such ignorance. Ia, kasi le, waila le afianga o le melo le marmalam. E whape na fo I teimi nei. E makua ia afia le ola whale nganga o le keusiano. Pe a le aise marmalama I le upua le atua. Le foi le foi mai le fitalenga le tua. O mafu anga o le fano ona tangata. O le se mamalama. O mafu anga o le ai se mamalama. Ina ua latou te ena le poto. O latou te ena le atua e maua mai ai le mamalama. So stangata lavala e musu I le atua, e musu e faatanga le atua lo noloto, e musu e tatala lo noloto fa mamalama le atua. Ia ai awala o fai fe au e fai e fitalenga le atua mai ia au te ena foila o tou te te ia te au. Ia e le fai foila o tou maustaulanga ia te au. Ia ai fai mai le laina muri muri. Wa e whaangalo ngalo le tūla whono loa tua. Wa o fo te whaangalo ngalo I lau whanau. Ma ngai peang whape mai. O fo te whaangalo ngalo ia o ena leo staulang. A leo la vea koe ngai ka mai ki karu ka kale le mamala. A tu mai foi na le ona po nei ma te mo tatu ye. Se ele o koe manga o mia stangata mele o le whaolaina le malamalama. E mana o mia whaolaina malamalama. Se amen ke usiano mana o mia tele ai se alanga e whano ai. E a fia tele lo uola whalenga mo tatu uola whalenga. Pe a whai ele o lava ro tatu loa. Malamalama. A tatu mana na o ia malamalama tele tatu le mele o tatu te minute whaotanga le tua. Whaatanga le tua. Ma whai mai le tala ne tatu whaita wina I le tusi lea mo moko nito. Mo moko nito mta mua. Ma nai ai o le tala le saul whai po lusu ma le lima. A lusu ma le wha. Ai pe tai o wala a wina o yu taia atoma eleni. O yu taia representai nu o le tua o eleni representai nu ese. Ma yu taia atoma eleni. Wala a wina e fai ke riso ma mana o le atua. Ma poto le atua. Ia te ilato. Ma winga na o ke riso le soso le tatou malama. O le tatou lo mea. Lela o tatou nu ese. A leua yelu tatou vanoa. E fai ai ke riso ma poto ia tatou. O le lava la o le tatou malama. O le tatou whaatanga o ke riso tu tonu ia te tatou. Amen. O le tatou talia o ke riso, ia vi ia le tua leo uma, au iei foi se stangata le talia ke riso, e ta taun talia ke riso. Ia talia ke riso le whaapena o le talia ke riso, ai talia ma whaatanga, e wa o nai maua mai le poto. Maua mai le poto. O Yesu lalangi,
e mana o ilon tama, halu lon tama, fa ilo me lon tama me la fai, fa ilo me lon tama. O me ngai mo ko iofo tangata aya o Yesu. Ai mai Yesu langa o te leo tau tala fua na ho. O lo tamale se tala lata mai. O lo tamale sa pala ia. Luinga ngale la o Yesu asa pala ia lon tama. Wa fa mai Yesu me umo te va ai to lo tama. Me ia o lo te tala no tuai. Te leo tala no fua. Amen. Foi la alu Yesu ri tono manu fa to asfu luon tau sang. Alu ko ho mo kwa ofo ko inga so. Wa fo ko asfu luo ka sanga le mele sa wo so lo mo kwa ka mai ai le va yo sa on. E ngalo ai o le atua le tangata le ua lato fesanga. Ia. Whapena uma tangata i le poto le atua. Me fole na lai na ofo tangata au so o Yesu. Wa whai mele lato mau. So le, ele ia o onga tangata nei. Ngara sui upenga. A o makua i ofo vai mai ngara whahe e o lima hola koke mongi. Whahe e lima pura ka waso. Mai so le. Ngara sui upenga ngara whai vane mea whai. E te teri tonu stangata whangoka sau whewhea. O isi kai mea kua kulonga whape. Ke de whaale fia whaalongo fo i leia o kamara ia whese mea pāpaho e so umae sa ula hunga meha kako. Maa o kam fo i umai o riung veske ma lea. E ngalo tangata i ona, wa o tangata le moto tangata i ona tala lea whai mai. E le ia o wina i lato. A ua maofa le mele tāunga. E le uno tangata. O le poto le o poto o na whewa i mara au so. O whese si whale aonga o aonga mai e o le ua lewa ngā onga. Ngā re korua mara whakausanga ngā onga. Ai maka ukia le o ina i Yesu o le uari ia. Amen. Makua i ofo i atangata. Ne lai whatau no umfuwhio tala Yesu. Te whaia o tō mu whai wa tangata. Ne leo whai po e mai mo, mai po e alala mai ngā ka oi le mele ke mamala mai. Ara vai ele tua kere ngaka inga. O ele si tangata e whao ngā ele tua. Si mea kere o mawhau ie. E ngata tātou i. Me o au ia ngaka le maik. Au ia ngaka le maik. Au ia ngaka i saru le vau. Ia ngaka ia ngā wā o ea ngaka. O le tua le ngata. O le tua le ngata. A o lola ni tātou māmalama i mene i talo matuspaia. O ai se si afan. E oso whai marke Apollo. Mr. Tevo, māmalama leia ia oi. Au te whaamelawe mai e tau le ainga neo le ainga manuia. Amen. Sisile le feso e whaamwha i po sumane wano. O le silea winga o le aknoia. O le valea le tau mai whau tote furu. Ia. Te loa lava e le e leo ko yese mea ka o se whaapale o lea tua o leo mga o mia lea tua sana mo. Sa whaapale lea tua o na pōr valea. Mea ngai te lea mea whai tangata o na pō ia lea ia se mea kupu ai. Ai a ova ke le loo whai mai sa o lea tua mea la whai. Ova ke le fwoi lea ngasana lau langi ngā kai mai lea tua ia noa. Whaune waa o ele wheo lolo mai kai mingi. E vai mai lea tua si mai lea tua. Ova so toma makomoro ia. Whai mai lea tua ia. O ewe ese mai lea o na malan wha na umalon tolu. Ia ova ke le fwoi ia. Au mele umana o mia tātou teminei. O le maa malama loa. O ne i whano sis. O ne i eisisi o le hito tono la ingo le tua. Aile umama malampo le ale winga o le wha o le tanga la iai. O le wha o le tanga ia e la ngona te ori wha solo atoa. Say amen. Wa whai mai tala Apollo le karisia Philip. Ia o tau oli i le alii aua leo noa. Wa lava le whamatalanga na aua leo noa tau mai ai. Oli le whaatulanga ina stay me whai ai. Oli aso uma. Oli aso uma. Amen. Mai ia o tau oli le alii aua leo noa. O te toi whai atu. Ia o tau oli. E tangata oli lauri for nei whai. Taratalo mai limo tangata oli. E leo oli foi le fa pese longa mosa o kupe. Pe fu la oli nga o mafia fil me ngai la ako. Oli kusa pere se kupe. Kusa pe nga saka le fa fu. Ai oli ya. Amen. O le feso fa fa sumal valo.
O le afianga lea o le, ma o le si foi, o le fai, o le mau lea. E so swani mai e le ngang pa ia. E wha malama mai a tātou ngā lua ngā sākangi le whai ngia kako. Whai mai wha pusuma le wanu. O loo wha apau ni uningia o lātou mā whau. O le liu e seina i lātou i le ola o i le atua. Ona o le valea ua ia i lātou. Ona o le maa o lātou loto. E lua upunga i ngā. O ngai e wha matala mai ai. Ia le winga o le mele ta o le agnoia. Agnoias. Longa winga o la kilu ku yai ai le ana pong sala na vai. Ne se senga matanga fo la pupula la kuso le pu. Lava ai ko ala ru ko ala ko so le pofi. O lo fa polu ni o la tomata family NIV. They are darkened in their understanding and separated from the life of God because of the ignorance. Because of the ignorance is in them due to the hardening of their hearts. Ona ole le mana malama laito tono i lato. Whai mai, ona ole valea wa yata i lato. Ole upula le valea. E le ole valea fole le whaapea ua le loa kusile a. Ua le loa me ta ua le e. A ole valea ua o lai popula ku i le whaona tanga ma le me whininga o le tua. Ai le i loa. Le lai whai mai ai. Whaapolu ngio lantou mawhawha. Wale liua se ino lantou loto i le ola. So ora tau mawhai mai o le nganga pa i ola. Ai mawhua whapenga. Ona o le mamalama. Whaatase ma le maa o le loto. E muso e ola. Vai. Whaolo whaapolu ngio lantou mawhawhau. O le liua se ina i lantou le ola o i le atua. Ona o le valea wa ya i lantou. Ona o le maa o lantou loto. O le tasila nei a fianga honga. O le mele o le ignorance. Po le agnoia. Pe a ho o ina nofo i le loto o le tangata. Le malama. Lotu le malama. Mea ngā leinga ai uiska ngaka o le malama. Mea ngā leinga wha maurunga isi o le malama. Te lo tangata malama fina ngalo le tua le wha maurunga o le tangata loto maurari. Amen. Tangata loto maulalo, o tangata loto whamangalo, o tangata loto fia, o tangata ere ai use mea, o tangata mata ata. Se sile mato tangata utafta. Popula mai o maka pe o maka. Mai o mata ngofi. Wa foringa na o tangata la malama. Wa vai ne o tangata le malama. La fa me fa o malama tamaiti. Malama faftai. O maroka afa mai. Ola foire. Ola foire. Falo ku I, kopi ku I. Ala fa mai le fa ya o ngapo malama. Afa mai. Malama faftai. Ma kopi muri ko ya I. Muri ko malale malama le istamait. Ya o maroka apela ku rongo fongo ya. Falo ku I. O me ngai mo le malam o falo ya pungo lo la lo fa pe po la kusi ku o ko se ka po le kusi me le afianga o le tele o le afianga le malam a tato e foi la le tu fala nganga le la o tato ye ile tua le o tato lo o tato ye ile tua le o fa o la ino tato nganga pa o le se ngo tato mo le tua. Ona le ova ai mata i le tino i le atua. E le ova ai mata o tino le ngang pa ia. A le ko kongo oi. O lona e se sengor tatu le va aia. A o lo e la ngona. Le va aia mata ai la ngona o tatu ngang. O le to tonu oi te whaalongo tu lai tala noa mai. Te le la tangata o le tonu o whaotanga. Ai confuse me le. Se sa o la me e whalongo inga kara ngō mire ngang pa ia. Whanongo o le fo aku. I've seen my fo le fo ka wivi fo ka kamanga me. So le o le nganga pa ia kara ngo atu tangata. Amen. E tala no ale malamala ia e whano. Wa fa mere nganga pa ia anu fa pe. Anu le tu tamatau. Alanga ma fuala no ta whano. Ona wata le la ngona wata le ilo. Wa vai me morta wasa pula ai pong sana.
Waso ia whaapea teita aia tauta waso ai ngā le kangaka mo i whaapea mata maalu alu au kango. Le ai, ka waso ngā yaso ala ua lewa. Ka waso kai mea kewa kua ola le popula me whaapea ala kewa kua iloa ka waso wa kunga e ta wale pea o makare runga. Wa vaila mo morta waso e pula maka e lo se mea. Pe ngā ma morta ngata e whaorotanga e pula mata a alu tua. Mo le malama o le popula mata ai le o sa vale le hala o le. Say amen. Le maua ya kako. Talo foi lo tua mai fai ai. Le maua ia un benga. Ka ua e aru popula e malama i me uma. Amen. O sisina el momu pe te umta momua ya o so va ver se do kako kai miso. Praise the Lord. Momu pe te umta momua o le fai upu e se furfa. Fa mai fai sufa, ne la fai tau natu. Ia pei o fa nau nga wai. Awa nei whaatu saina o tau e o tau i o tau tu ina nau tuai a o vale o tau o le upu valeanga i ngā po le upu valeanga i ngā o le ignorance o le kaimi awa nge koe whaakusa kusa inga ka kou i o tātou i a ka kou mekuai o ngō mekuai ngā whai manele i loa whai manele maa malama le la whai mai o le launga pētelu po le tala na tuse pētelu ia pei o whanau ngā wai. O winga o le taimine ia tātou so o sese a whaita wina tala le pētelu e whaatau iai a o whaita wina o whaatau ia ha ia pei o le hateri ngā wai whanau ngā wai a whamaia au nei toi whaatu saina o tau e o tau kasi lea mea o le etele na sasi ele o whaolaina taimine o le ngofo ia mako e whaia ia e whaakusa ia i anga me kuai o aso ia e au saunge ia o ke oki ar mora wala e. Kusa e koe ngofo toi whaatusa te minei, toi whaatusa ia te ia anga mea kuai. Te reka kaun koe whaakusa whai mai. Awane i whaatusa ina o tau e o tau, i o tau tūna nau, e koru le lei upuia o tau, lono winga. O lai whai mai tala tuspaia, aunge koe whaka ngofi kako, koe whaakusa kako, ia kako mea kuai. O kele o whaola inga fia ia whaakusa lako mea kuai. A karangoa e koe whaakusa-kusa, koe kau me koe. Le pālangi ngā mawheo ai. Ai ne ema sis. Whaimele naivi. As obedient children, do not conform to the evil desires you had when you lived in ignorance. A o tātou wola si o langa pōngisa, a o tātou wola si o langa le māmalama, a walangi o tātou toi au maia mea nganga whaile le māmalama. E koe whaakusa-kusa e kei mingi, wa ke le mamaore e se senga o kākou, maro kākou kuai. Wa e se kākou le ua ingei, e se kākou le ua lewa. Whai maila, ia pei o whanau ngā wai, aua. Whai whātasi tātou, aua, ia, aua. Aua nge ia, aua ne toi whaatusaina tātou, e tātou, i o tātou, tu ina nau tuai. Wa ne whai mai, aua ne whaatusaina o tau, i o tau, e o tau, i o tau, tu ina nau tuai. A o vālea, o re kaimar vālea. Ai foi se sa foi mai, o asa foi la mai. Sui se me ka karango ai o kaimar vālea, vai, kaimar vālea, kaimar le māmalama. Amen. Au si kaka e whai mai loa, ia o aso foi la, ia peka ki mi mika e foi, wari se whapenga, e sau loa lesi koe kau mai me kuai, pe whaasanga kuroa pe foi mi mika e koe kau ma mai me kuai. Ele aima se vi ingo le toe mo wenga me. Ai fa fe tai to telo tangata. Ele to fia tala noi le langa tuai. O ia fia karango e yo me ore mama masias. Yo. Ele to fia ta uana me. Ole winga a tona na ole upu ole alu ese mai le mana malama. E ma fu foi la ona fai tangata me ona le mana malama. Me foi ngā leina tūles tangata whanau whapea so le ke ofo so le whaola inga so le ai. Me foi ngā leina ofo si kakala lau mai so le ke ofo so le anu le loku ya so ma so le ai a palau wale mai ngei so.
Tole ke ofo so ka fai mai fo so le lo. Sala ele upula le ngale ke kala ngo ko fa penga. Ile ngana ile ngana ele ni ta o agnosia. Ole winga le merna kusa le va ai mai istanga te ia te au. Ai o fai se mea sala tole ma fa wina o te fai. O nga fai le la totala ia te au. Pela le mele o fai ko ngeso ke o fo so le alu fa sa. Ke o fai mai fo so le e fa o le inga so. Sisila ile mo pete mta o poelua. Fai posul lima. O sai mai a toe sfurtolu o toe tolu tato mau toe. Fai posul ma lima. A wā o le fina ngalo leo le atua. O la o toa mio le lei. Ia whaalo longo ai le valea o tangata pouriuti. Si, upuna e luanga i ngā valea pouriuti. A o le a mio a o le fina ngalo leo le atua, o le mele e tonu masao i le atua, e tatau mō tātou, o la tātou a mio le lei. O le alama fuanga nei fai mai le atua le a mio le lei a tātou, ina ia tāpunia i nguto tangata wā lea ma le pōliuti. Ia, wā o le whale liunga nā, lai sau isi whale liunga. E shara apa ia nguto tangata lai le whaolina, wā lai fai mai, poko foi kai vale o ke o foro bakuar nga ko se ke alu loko kamaki la fai mai a famele le fai buna sumalim o le upulana ina le ta o le upule o le valea ma le podium ile fa nga ina mai e petel o le upule o le agnosia fai mai ale le leia ele ai se me le leia tu purestanga tale ai o le fautuanga lo o mai ia le leila wamio ina ia tupu ai ma ia whaalongo, o le upu whaalongo nei na, ia tāpuni ai ngutu au nei se se tau tala mai o tangata ni, tangata wā le marpuru, au nei toi whaia se la taustana wa pe ai, le koe sa uka le whaia, wa kua ele se me per on mea mō i hane anu kama kaku, o mai ia kaku wō iai. NIV, whai me whapetani o NIV, for it is God's will that by doing good you should silence the ignorance talk of foolish people. O tangata uma ia tau tatala o le ona o le latou le malama ma le latou le iloa. Ia tāpunia au ne inisi latou tala e whaia. Ina ua vaai mai. Ua tātou whaia lea. Me a mio le lek. Wa sui uma mio le whanau a lea tua. E mako o le ale mea tupu i tangata le ula mai mar tangata le e tau whai mai. Mako wa whaasalapu a tātou le tātou a mio. Kaukere o akura e kaukere o aku whai. Salapu e. Ala hula mai a o la hula mai ka ka ku fa ngar mapunga ngar fa ngar ka ku mapunga wero le ai se me fa penga fai o lan me fai o la ala to tala la fai mai ai o ka pungia la to tala i la ta mio le o marquês fai ngo fia isi na o sia ka mio i le lei wa fai mai o le fina ngalo le tua mai a wa o le fina ngalo leo le tua o la o toa mio le lei okay o la alma fuanga le fai mai o le fina ngalo le tua la tanto mio le lei o la leonga ia fa lo longo ai le valeo tangata poniuti fai mai le NIV le version NIV for it is God's will that by doing good you should silence the ignorant talk of foolish people. On the New Living Translation, it is God's will that your honorable lives should silence those ignorant people who make foolish accusations against you. Ia, ngā pauana le me tau fia ai, ma whaangu ai, ma whaalolongo i tangata nei. O le vaai mai, o le amior kama o ma kua amior tua, kua suia. O wanga, ka ke fio ka ke laku, se o whakua o ele lei Jesu. Se o whakua o ele lei le atua, se o le atua whaiwa venga. E kai kai a kari kongosis. Se longa o vai mai la ka mio ua pei o le atua. O la ka mio ua sui. O ngala e ka pungia i loa, ne ko iai maskana e whaia. Ke o ko fu maka ko manga mea. Ka haru fui ka ika i le li, fuka amaka ngo ka haru wa no talu le li, fatu asfuru i vau tau sang. O kar, se pei o le whainga o le. O sa vale mai fwoi la tali o le atua.
O sa vale mai, o le fia akua, o le fia mio kongu, o le fia poko, o le kaukarai kiki. Wa uma ko ngā mea uma, wa la uma mai ngā kai. Ia le ama saka kala e whaia. Ngara makua fuli ai ola mo Yesu. Amen. Pawa ngana mea ngā uka pungi ai nguto tangata na ula mai e tau nā taim. O le makua fuli ai alu ia Yesu. O to tono o whanewhai ngā ruanga, makua ia o fuli au ke ola mo Yesu. Ia, keimingei. Wa ko fan ko lima i lato sa mato whai ngā ruanga. O whai au uma i lato. Ia mak whero inge whai mai tōre. O le ua, o sau fo e muri mari mea sa e whai. Ia wai, e rei a maseisi a mea siri ngā leo kere. O wa o fua teimi nā ia o rei, o walu whai ngā ruanga, mato wō i lea, nuu mato whai ngā ruanga ai, e whaalo uma le pule ma le ovasia ma tangata mautofi. Whaalo uma i te au, whai mai o whai au. Au kere o whai au. Kai minga lai ka kār ki kāla, lai ka kār whaiti. Ngā ka ki kāla la uko whinga ngai. Ai mako i ka pungia ia nguko ka ngaka ngai. Ia malato o mai e se wha langirangi ngā mai o se whai au. Ia so se mea o ke alu iai, so se mea mo ke api ai, e mau ko lo se ngaki nguu, wha longo kwa leo pule, ave o se wa i whai au. Ia ngā mai fore, o le pule langa, la fu whai au. La fu whai au no pule el keiminga. Whai au isi ovasia, whai au isi ka ngaka maurulunga sa mako ngā lue. Ia, vi ia lea tua. E le pepelo le mele a kara ngō koe, upo lea tua. Amen. Ngā pauale le mea kau kia ka pungia, au kau whai. O le tātou wā mio ia lele. Amen. E alanga kau whai, o le le mamalama. O ke longa ke alala mai fo e feo lolo sa kau whai, lau kau whai sai. O aso ia au iele lotu whape o le matonu. Au matulait. E mateola man whanau whai au matu whai popo foile le e tonga niu. A mau ko nge mak whai popo. E whai ma umea ula le wari i e whangaus whai whai. A wai mo ke olo mako mamau ko ngā ngiu i o kango whaka i la hunga le. La hunga a whai whai au le loku le. Ia o ke whaalongo mai ngai ka maki a leo ke hula mai. O te whai atu ia tau. A leo ke kula le ngiu fōlele. O, a kerosiano, halleluja. A leo ke hula whapenga e. Ia e peye fōlele ngai ka maki e re kau kala. E walu whera me ngai uia. Ia leo waka koe kuma koe la hunga. Nga o whaia, ma lo fo i valea ngā kai. Lo u le mamla. O mau mai lani mea ka o le ignorance. Whaia mane le inoa. O le mea ka ke hika iai, waka ko hi ua iai. Ia, ngaka wha maua lalo aka i ka lea, ria wanga wha peonge o sea tua tau masui. No, ua lewa ngaka ngungu, e peka koe ula ko si kai mea, ai le mwhai ronka use upu waka ngungu, ai whawhikai lea tua. Si e fia lea tua, whai a se ia kāre rua, e ar kai mea. Amen. Whawhitai lea lia, e se le hanga kere mea leo le malampa. Wha le kongo ia mea. Mo moka ni tom ta pusuma lima o sai mai ko kasi ka ko kusi. Mo moka ni tom ta pusuma lima fa boto suma fa. Fai mai. Ina hala maia ile ami o tonu. Ai aua ne ianga sala. Awa ua pouri uli nisi ila le atua. Ole upu pouri uli nga ole mau ole upu ane kasu agnosia. Ia po le agnoia. Ole upule wha ngā mai i le hosea. Ole le mana malama. Ole le ai o se poto. Whai mai le whasa mo le tosu mal wha tusi le sulima konitu. I nā ala maia i le ami o tonu. Ai aua ne ianga sa. Awa ua pouri uli nisi la le atua. O te wha apea atu ia te outou. E wha maa ia te outou. Ka lo whai. Whai mai le verse NIV. Come back to your senses. As you ought. Kusa ole hala mai ele melea. Ele ole hala mai fo le Samoa. Ai ole mafau o kako sensi se kaunkoe fafango mai lunga o lae. Pra whare kong. Nai le o se mamana maanga o iai. Come back to your senses as you ought. And stop sinning. For there are some who are ignorant of God. Ole upula ignorant. O le mamalama, o le upula na pouriuli. Ia, o le mana onga le fai e paulo le kasi konitu. E mana o mia lea.
Toi ala mai lunga. O le kāresia whaolaina, o le au paia. Whai mai tala paulo o lau tusire nei, i le au paia o i konito. Ia a o lea e tau lau paia. Ai, fōne le o wala mai le mawhauwhau. Le o wala sensios o whai ai, o le mawhauwhau. 5 sensios le masange ka kōka mai kia on. Kusa o sensios o kākou. Kau kero ngai, e kai mea alu o karango aswambe. O sen singa ke saura songe mai kākou pe. Pe fōne le lai, ike, o le mere kupu. Mga o mia la le hala o le mawhauwhau. Mawai mo tangata hala le mawhauwhau, so le malolo. Hala le mawhauwhau e whaide mea I loe. Vai a koe manguia, I mea umai manguia la inga, le malolo le mawhauwhau. Paluangere pankeke, paluangere si kongi, paluangere whai a kure mea, whakau kure mea. E hala le mawhauwhau. Ala kaka fōne lai moe senso solonga whai ai. Ka amale si piko koe sau ia moe piko luma sau koe moe whase koe koe moe whare o koe ngai umane aso su ia whare moe ia hala losa whare kua oi e skoki e manga o mia le ala mai e le tu whale ngangale iai so manga o mia le ala o le mawhauwhau o tangata o le atua e loa ai o le to tonu o le mele i tonu o le me manui ai o ni sisi whapea Hallelujah praise the Lord ai le mangui so on me ela sa onga ka ko me fa haleluya le so ka ko mangui e ta tau on tatu lo o le mele te te ai o le me manui tanga fai do kwa oi o le fa o tanga le te ai e manui tangata manui tangata amen o le mau muli e fa tau fo lunga le mele ia le fo pusul lima ile momo petem tapolua ai fai tau momuti mo teo mta mo mua fai busuma tolu ia onai fa o ngā mai upunga o eknosia fai mai le tala Paulo fai mai tala Paulo e Timoteo o au sa mua I tau fai ma faa sa wā ma faa tau tala a ua lo fangia hau a wā na o faia fa fonga upu ia a wā na o faia fa apea I lo ule loa ma lo ule taritonu na o faia ma lo ule loa na o sai la o ke usano ma ave fa pui na o fasi la o ke usano na o inosia ina la o ke usano ona o lo leiloa o le leanga I o le mele o le leiloa le mamalam le la e tu sa mala tanto mau au tu il fenga inga tu ai e fano le tangata pe ale ai se malam a o le tala polo la fa le kale sio konito tato fa tato woi ma tato I le tusilia fai Yesu mo tatou poto. Ono tatou e len tatou tangata nu ese. Leo tatou ni utaia. Tatou nu ese. A leo tatou inu whaatasi manui o le atua ona ua fai ke riso ma poto ya te tatou. O ala tangata fia mana malama atili o Yesu watati. O Yesu watati. Tatou wo ia Yesu, saili ia Yesu, tatalo swafa Yesu, tatalo e maual malama. O la ufo ilia tatalo ilia atua. Tata mana o mia le whaalinga o le upu. Ono le whaalinga o le upu. E whaali mai ai le atua sesi revelation fau, sesi whaalinga fau I se mau ua leva. I se mea lava o iai to tono la fionga pa ia le atua. E le o mai nisi upu fau. Ai o mai lava sesi whaalinga fau mai to tono le mata upu lava lea. Le foi la u toi whaasoa to le nea fiafi. E matua mana o mia tatou le malamalama. A o nen tatou malamalama a to il fina ngalo moni o le atua o tatu I whaonotanga. O le whaonotanga, o le nofuanga, o le saotonga. Tatu whaonongo istanga tawai mai ia wa e iai ne nofuanga sao, I le taimi sao. Wa e tu uolo wa inga wa ngai mai e se me eskengi wa ngai mai ai. Nanga sao upuna. Sao, o le tatu iai whanea fiafi. Ua sao le nofuanga o tatu iai. Amen. Ua sao le nofuanga, ua sao lo taimi, ua sao fo imalo o taimi. Wa sa fo mara waso mi ia le tua wa tatu me uma fai e te whaalongo ina lava o ka so fia te whaalongo ina fo malos fo nai tat whaftai le tua ona o lauto talo ia mala o fo whaalongo longo mala o kongeki o ia le tua mala o fellowship le tua po la ale pisi tat whaalongo ina lota malos au nai amen na ia so atoa le ai ma se malo lo iri te leo mea
Fo le o langa fa le nganga ta pena ina o tusi o e karesia o au ia o fa malolongo mai ia ma le mafafa watu wa le aso ne o faftai le atu ke le ia ma sa o fe au nga fai le aso a kongi pa me ngo foi ngofo edi le tusi o le a onga sale e karesia o to fa tino ma fa malolongo mai na o mai le aso nei to ta pena ma le pole nei to ta pena ma le pokalambe TV das foride nei to ta pena ma le pokalambe runga ni vai aso nei le stofi a fua kula iai kwa le maloloa ai ta te fa longo tua sorry o ka se manga i o le mea ka ke fai ka ke fa longo e mo ia ta te langona ta te lava ai mesel mele o fa malolo ina mai o nga luenga le fa malolo mai ta sia lua mai pe tolu mai o me fona tu tau tala mai so le pe anga ka kokia pula fa la le so ako mo ko ka le lava ai fa fitai e lo to te talo lo so swani mai ma wo malo se tau tala wa au tau tala le mai o le me o te so tai le tu le me fai au tau tala le mai e tele na over mane tu la la tau tala le mai ia fai tu ma tatalo umana se e mai lesi tau tu la ato e o mai fola le aso ia mo to ta fa longo atu ia ai fa fitai le tu le fo o tu le fia finei nei ma se le lava fa kwa o si pela lo le lava pe aku ka ape ia ve ia le tua ia ma lo fa tai tatu ainga mai mo mai tai le mafuta mai fa tai fo tatu ainga mafuta mai fa tai atu tim fa na lupo saki me uma ve ia le tua praise the Lord a lo lava sunga pira mal fa tua ia mas foio finau male ainga e mal fa nau ma se fo au solo anga fa na lupo tatalo e asia so to te vai mai eu masi atu tatu au malanga oi asia nga e fa na lupo ia ve ia le tua malolo sai mal fa malosi au atu te pole ngale o so lunga male o so lalo ta pena uma le tua me uma ia ta avale ia o to pasese ia fa aftai o foi si so la fa rusan tupe o ka e ko fa tapo to le tua tupe na o la tanga ia ona o le fina ngalo le tua ma ua lava tala ia ma na ia telele ngaluenga we fa le lupo ia stem foi pe amua vanoa ia wanga ia tu lau so mo mau ma se siat ia fa pena lon tanto ngalue fa tas talo mo ngaluenga fa loa talo mo so tu pai ma le fa tu ya mili ia talo foi mo le uso ya lamper ma fa tu ya flat ia me so au solo malanga so sani mo ngaluenga ia fa mo telele tu ne fiafi fa tai mo lo tem fa vanoa tai lo fa mano si mai ia fa manu ia telele tua so tanto ainga ia tanto tu lai fatasi mo le fa mai no tanto maftanga ne fiafi